Kubui ni hathai, omo no hathai. Phai kaham jotono no, hinkhe tini khe padani din. Hinkhe chwng tabuk joto pal khe cha nung tonglaio, hajwk kwtal bo tongo. Hinkhe ang bo cha nung tongo, hinkhe cha nung bai twi rok tukugwi thangsinai ta panda. Tabuk hinkhe hajwk kwtal no makeup khai tonglai laha. Bo khe aswk phuljak arok se muchungjakya. Kisa kom khe se khaidi hinwi sai tongo. Emni se bo sak kuphur hinkhe aswk makeup rok rwani nangya ta. Nini se naithok wng tongo khe ba. Khe tei makeup artist hinkhe bwlaino jolijagwi tongo. Hajwk kwtal le makeup se khaijak muchungjakya, bwsa omo torok khe bwlaino makeup khaibai langmani kutugwi tongbaio. Ani final look le. Horno khe kaham khe bo. Tabuk oro jaga hajwk kwtal hwnkhe jugalwi tongo. Chwng bo tak thangya kho. Aswk rwya kho hwnkhe ba. Tete. Tak chwng photo bujak lai gra kisa. Chamri kwtal ni oro thangwi bujak lainai, haphano kisa oro bujak na lai gra. Hinkhe ani final look bo nailai di le. Ang bari nairokha rwngya, lonni bo kotor khe nukjak tong sio mwsangya ma khe. Sikla rokno photo ma bubai langmani. Hajwk kwtal khe ayakho. 2000 years later. Phalai le ha. Hai lengkha lajijwngsa. Gothoya ma khe. Gothogo. Ang tei misa sa gothoya kha. Tei rok tongbai. Ta khe hiya le na roi. Mai chalai sinai. Sawano mang salai. Ya, ani nai nai thor sajak hindi se. Ang tei thor sajak. Ina rok bo thik nas wngya. Satung bo tung langmani. Sajaknai kok kwrwi kha. Tei se ani kasliya to kolok sa swngjala. Ye ba. Tong khlai tong. Ko bwswk kaham khe nukjak. Pa, mwtai sa paliya ma, bwrwi le haya ma. O, kaham se. Naithok tong ha. Hingke sogwi mana le bai pis naithok. Bala hamle lengka tur khe. Ready. Ei, ready. Misti. Omo khe manu kopi to. Omo khe mangso rok. Khwi maha bwswk thoknani wng naligra. A few moments later. Lama jora mane Omorpur se thangna he deba. Dada ano khak sa. One eternity later. Hinkhe chwng tabuk khe thanglai tonglai ha. nogo thangsinai ta. Hajwk kwtal no thangsinai rok hinwi sai kai phailaha. Tongrok bailaha borok rok bo. Tei Horsong para bahai bwsagra de. Ai tei Baglai para kilani. Asa hathai kusung nani le. Naisidi tabuk se hathai naidi. Pure kubui kubui ni hathai. Omo no hathai. Zero gear bai se ma kawo. Hathai pri. Nwngkha hathai kuchuk sabai maya hai se lama bus turkhe haya. The next day. Hingke ang directly miya aphuru horo nogo sokoi paikha hanto. Hingke nogo jephuru phaiya nang hingke bani ATM card rok nao nang ani post office sokoi mani hingke mono mona twi miya aphuru sarwi phai paikha hingke tini tak thang phisina hingke ani o dress kwrwi do, dress nogo o biyang ro ama tisai rwi rwbai kha si siliya ha brum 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 dress maliya hingke ba o rinai rinai ni kawi thang nai phila ha hingke o rinai kawi na ang nogo thang ai man bara o thang phisinai hingke nirok nai tongdi hingke ang kaisa no hate te phunukgrani do mo wok bwsa dui din khosi phu haikhe se buma paralysis manjagwi thwi pailha ta wok hingke ba hingke bwsa hingke bwle 12 khana achaimani tei khe ba nok phang hino bwswk pala sinai ma swk dud bai tin din rok no hingke buino magna no bak rw bali ha hingke ama dud charwi ama bak phaijak laha ta hingke ama bo dud charwi toi tong laha takhuk bising dajak pura hati ti nai nai tini rok phunuk nai ani rok no. Bwsa tete ha tete. I, i. Dud charwi se bo aswk tola. Tei ani piyo hwnkhe aswk tola. Aswk bwsa tete khe norok nuklai mani namle bo, bono je toi bai phuru se. Daily vlog nai tongnai rok sinai aswk toi paila. Ama khum rok kaijak lang kha. Yang digi bo tongo. Toma rok no kaisi de. Bahar se tong tala hamle. Momo ata gula bo balang. Ai bahar se tong ma sio. Aswk colour naithok thai haba bar tong naithok no. Gosoi rok bang bai lamani gosoi. Haphano khak telang maliya khanai ha, tani ma late wng tong. Koklai rok kwbangma khak telang thang maliya tini mui. Nukla hana bwlai khe hati tei na bwlai khe tabo ang chini dogano asugwi gari naising tongwi sinai. Gari mala hai khe waisa bo Udaipur o lai sinai, Udaipur ni khe thang sinai khe bara o khe norok nai tong chaya khe ani vlog no. Tabuk khe ang Udaipur o sok phai risa kai tongo. Thangwi tongo ani logi no bo bike chana rwi tongma jaga o. Hai khe thang sinai khe bara o. Tabuk cycle chana rw bani hai khe takhe kisa tiffin khlai gra no tasuk bara o saya bo bike chana rw sima tong. Tabuk khe kisa dum biryani chalaigra ma khusok la hamya phuru chimai chajakya. Tabuk khe ang bara sok phai pailaha dress rok change khaiwi tabuk kisa rest nagra hinwi le sok laha. Khe tini ni video aswk jora next nai next video daitin malainai.